purwakala. Oh, inggih lanturang titiang sané mangkin nyaritayang. Yaning akudang warsa wiakti sané sampun lintang, sané mangkin jagi atur ningayang titiang. Mahaprabu. Kula giri. Duk punika sané riin aturang titiang wénten wiakti Ida Sang Mahaprabu Kula Giri wiakti parabidané sané dados pancaring jagat irika. Agung ring Kunda Dwipa. Ida irika wiakti madeg agung, boya wénten tios wantah irika ring Kunda Dwipa. Rabi kalih lintang luih. Tur maning makadi anggan Ida Sang Prabu madué sané kabaos istri kekalih wiakti. Déwi Landep sané alit. Inggihan parabistrin Ida sané alitan, Ida wantah maparab Déwi Landep. Déwi Sinta. Pinih luhur. Samaliha sané luhuran, yakti Déwi Sinta puspatan Idané. Asih kumasih. Mamanya. Wiakti sareng kalih lulut asih wiakti Ida mamenyan sareng kekalih. Satya Brata. Laki rabi. Mantuka ring Ida Sang Prabu Yaktida, dahating asih tur maning kadi nampunyun linggih Ida Sang Prabu. Maha Prabu. Tan miling kasih mapica. Asapunika taler makadi anggan Ida Sang Prabu nénten naenin pilih kasih wiakti Ida pacang mapaica ring rabin Idané makakalih.